In this lesson, I want you to repeat after me some words and phrases about a pepe, or baby. Whai mai I ahau. Repeat each word after me. Pepe, pounamu, paraikete, kope, tarau kope, taukaki, wahakura, tūru waka haumaru, tūru pepe, kaka moe, tāpu pepe, oriori, tēnā koe pepe, e aroha ana ahau ki a koe. Me tini au I tō kope. Kei te hia kai koe. Kei te hia inu koe. He paru tō kope. Kia tau. Haere ki te mahi pātara mō te pepe. Tini I ngā kākahu o te pepe. Pōkaingia ngā paraikete. Whakaritea te pēke mō te pepe. Waiata mai he oriori mō te pepe. Awhitia te pepe. Ka nui te pai. Very good. We hope you enjoyed this lesson and, as always, tēnā karawhiua. Give it a go.